Haino hai short circuit wngma bai nokni gas cylinder pekhagwi khamwi thapla chakha khungsa tongthai nok. Patimung Kanchanpur thana amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha nokni nokphang nogo kwrwi sanino abo hai patimung patimani hwnwi. Patimungni koktwma mankheno nokni nokphang Amit Kumar Reang aboni yagulo nogo phaiwi nugwi mankha hor chwlai bachama bai khamwi taphla chajak bini tongthai nok. Patimung Kanchanpur bwkhaksini Dokhin Twichama ADC village Boidopara amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no Kanchanpur Fire Service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Phiyaba fire engine phaiwi sokpaiya sani swkangno khamwi thapla chakha a tongthai nok. Aboni yagulo fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharma bai yapha phaikha hor chwlai. Haiphano mungsa narwgwi manliya nokni manwi khwnwi. Acha, ata, boro nok khamu hwnwi khnamo le bo nini nok de? Aini. Acha, brekhe ho bacha thom bo? Bo chwng nok kwrwini brekhe bacha le samaya, current bai se wngnai. Tei phaino de miya horo de? Tak phain 10ta somoyo. 10ta somoyo, tinai 10ta somoyo. Ni hana. Hinkhe bo para le tma para? Bo ar Twisama Sonaton para hiya o. Oh. Hinkhe borok o nini bo kham thangwi le tma tma mai sing le rang khao poicha mai tma himo bo tma tma mai sing phiya le bon twi sa sa khai. Pura nokhung kha tongo ba nok ni joto su manwi le pano kham pai ha. Je no tongno le tong ma no mai rw ya jebo kamo bo sumo maha se mai rw sio. Bo kham to phun somoyo le na lam twi o. Ang khe bo tabuk bo tola o no bo twi o berai tongo. Khe no borok kwrwi khe sirw ya. Oh. Oh, nang kwrwi ni se khamsa tong sa nuk khe na. No le keha bo kwrwi na? No kwrwi keha bo. Ordek kham khe sukha khe thasing ba simi yang thang khe. Pa no kham pai tha na. Oh. Fire service rok no le call de khe. Fire service call khe ha, brang no kham pai hui se suk pai tong. Phele phaio tini o. Oh. Mak manwi mai si hala kham tini o. Emne mai to o salai tongmani o nini ukla o. Hwnkhe document rok le? Document pho pa nok khani document kapai o. Oh. Ang phono pa, chair rok phono pa document kapai o. Pa no kham pai ma mai rwya kham oboro sa tong kham khenma. Oh. Rangkhok puisa rok le kham de kham sini? Rangkhok puisa pho 2 lakh kham sini o, bo nok tangni hiye rang twikhokmo third installment bai khe la sini ye twikhok ye twimo, ta nok tangni hiye jai khe twimo. Buphang phano bo, buphang rok pho pala paimo se, buphang 40 foot pura buphang bo. Tao borok tongpaio. Bo buktwi ponchayat ni under kwlai bo? Bo Twisama. Twisama Dokhin de Purbo de? Dokhin Twisama. Dokhin Twisama ADC village ni. Hwnkhe tosil rok le phaiya khone tole? Tosil phai thang ha. Phai thang da? Oh, inquiry khe thang ha? Mai sana la brang la? Brang khe documents ri phai ding yo. Abo khe a khamno no xerox khe hoi tira. Oh, oh. Kham phano kokrwi sa nuk droi khe hoi ding sam. Ano khe kham thang moro. Tola rok pho song chanai rok maro pho rikang chongkang ma khe ma pho mai riya ne. Rikang chongkang ma mai riya bo je tak bo chumo bo kamo no ha. Te chongma ma rok pho ma phano mai riya. A hor khammani bai nokni joto manwi khwnwino khamwi thapla chabaikha. Patimungno nugwino nokni bororokni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. Bureau Report, Chini Khorang.